pertanyaan. Assalamualaikum Pak Uday. Seseorang atau kawan saya minta tolong tanyakan. Dia ada ilmu. Orang itu ada ilmu. Katakanlah dalam bidang yang dia pelajari seperti menjahit, buat kek dan lain-lain. Tapi disebabkan terkena sihir, penyakit ain, sampai pingsan, tak sadarkan diri. Akhirnya orang itu jadi bodoh dan bercelaru fikirannya. Tatkala hendak buat kerja-kerja tersebut dengan niat untuk mencari nafkah yang halal. Apakah jalan penyelesaiannya? Terima kasih Pak Uday. Seseorang ada skill dalam bidang tertentu, jahit ke, buat kek ke, dan lain-lain. Lalu dia terkena sihir. Kerja-kerja menjahit, buat kek, dia masih boleh buat lagi. Tapi pada masa yang sama, fikirannya macam orang gila. Jadi bodoh. Macam mana penyelesaiannya, Pak Ustaz? Ingat, tujuan kita dicipta oleh Allah untuk beribadat pada Allah. Ibadat ada dua jenis. Ustaz sudah sebut sebelum ini. Ibadat mahdah dan ghairu mahdah. Dengan kata lain, ibadat am dan ibadat khas. Ibadat am ini, segala bentuk aktiviti kita asalkan mengharap redha Allah, sama ada perbuatan atau ucapan zahir atau batin, itu ibadat. Itu namanya ibadat am, termasuk mencari rezeki. Apalagi untuk menyara diri. Kita bukan malaikat, kita perlu makan. Lebih-lebih lagi kalau lelaki, perlu menyara anak isteri. Macam mana yang kita jelaskan tadi. Bila itu tujuannya dia mencari rezeki, itu dah ibadat. Adapun ibadat khas, iaitu aktiviti-aktiviti yang selalu disebut sebagai ibadat. Salat, puasa, zakat, haji, membaca Quran, ibadat. Nah, untuk beribadat pula, dia ada syarat. Pertama sekali awak sudah baligh, okey. Anak-anak belum wajib lagi. Salat, puasa. Kalau buat boleh dan sunat, insya-Allah pahalanya akan didapati oleh ibu bapa. Bila anak 7-10 tahun yang belum baligh beribadat. Yang kedua syaratnya mesti waras akalnya. Orang yang tidak waras akalnya, apakah dipanggil gila atau pingsan, itu tak wajib. Apakah yang dimaksudkan fikirannya bercelaru, dah tak ingat apa-apa, tak dibaca, tak ingat berapa rakaat salat yang sudah dilakukan, bagi pihak mereka tidak wajib melaksanakan ibadah tersebut. Hanya saja bila sekali waras, sekali tidak,
on off, berpandulah kepada firman Allah. Ayat terakhir Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, terhadap apa saja yang aku suruh, buat olehmu apa yang kamu termampu. Oleh sebab itu, dalam hal ini, nasihat Ustaz, pertama-tama bila dapat dikesan terkena sihir atau ain. Karena pandangan seseorang, sama ada pandangan hasad atau karena terpesona, orang yang dipandang boleh menggelupur, boleh pingsan. Dan ini pernah terjadi di zaman Nabi. Nah, jalan yang paling baik, dapatkan rawatan. Pergi kepada orang-orang yang dapat merawat. Sihir itu wujud. Ain itu wujud. Buku Ustaz sedang dalam percetakan. Namanya Penyakit Ain dan Cara Mengobatinya. InsyaAllah boleh dicetak dalam bulan puasa nanti. InsyaAllah menjadi buku rujukan kita setelah hari raya nanti. Selain tafsir surat Al-Kahfi, juga penyakit ain. Okey, itu untuk soalan yang pertama. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, mohon bertanya. Masjid surau akan mula dibuka tanpa penjarakan fizikal. Boleh salat rapat-rapat. Diperkirakan 1 April nanti. Tinggal 10 hari saja lagi. Kebanyakan jemaah patuh SOP dan prihatin dalam menjaga kebersihan dan kesihatan diri bila berjamaah di masjid dan surau. Akan tetapi terdapat segelintir yang tidak mengambil peduli tata tertib dan keselesaan jemaah lain. Misalnya tidak memakai mask, batuk-batuk sesuka hati, atau selesema. Bila datang ke masjid. Apakah hukum jika kita mengganggu keselesaan ibadat jemaah-jemaah lain? InsyaAllah jawapan Uday dapat memberi kejelasan dan peringatan kepada saya dan teman-teman yang lain. Bagus pertanyaannya. Hadirin dan hadirat, kita yang sakit dibenarkan untuk tidak datang berjamaah. Apalagi sakit tersebut boleh menjangkit kepada orang lain. Oleh sebab itu tidak digalakkan orang sakit pergi ke masjid. Okey, selama ini kita buat penjarakan 1 meter, 1,5 meter. Mesti pakai pelitup muka. Mesti bawa sejadah sendiri. Lalu kita pergi dengan merasa aman, dengan memakai pelitup muka. Alhamdulillah. Tapi 10 hari lagi, 1 April, diperkatakan boleh sudah rapat-rapat. Sedangkan yang datang ini, bukan semua orang yang menjaga SOP. Yang datang dalam keadaan selesema, batuk, kadang-kadang tanpa memakai pelitup muka. Apa hukum terhadap orang tersebut? Orang tersebut bila datang juga dalam keadaan demikian, berdosa hukumnya. Lebih baik salat di rumah. Sebab dia termasuk ke dalam hadis riwayat atau hadis yang sahih, confirm,
Cuma Ustaz tidak pasti riwayat Bukhari ke Muslim ke, tak pasti. La darara wala dirar. Hadis sahih. Janganlah kamu memudaratkan dirimu sendiri dan jangan pula kamu memudaratkan orang lain. Itu sebabnya kita apabila sakit, berobat, jangan biarkan. Arahan dari agama bukan saja jaga diri awak, awak juga mesti jaga orang lain jangan bahaya. Kalau sudah batuk-batuk selesema berdekatan dengan orang lain, haram hukumnya awak datang ke masjid. Nah, terhadap orang yang datang ke masjid pula, bila melihat kondisi seperti itu, dia tidak merasa tenteram karena berdekatan. Jangan-jangan orang itu positif COVID-19. Dia ada keuzuran. Kalaulah masjid tersebut melaksanakan sebagaimana yang diarahkan supaya rapat, kita pula takut. Bagi pandangan Ustaz, dibolehkan untuk salat di rumah. Berjemaah saja bersama keluarga. Pak Ustaz, ada dalil ke? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah melarang Sayyidina Ali pergi ke masjid apabila hari hujan. Datang ke masjid, tentu saja zaman itu jalan kaki. Dibimbangkan masjid jadi kotor karena kaki yang mengharungi lumpur-lumpur ini dapat mengotori masjid. Kata Nabi, bila hari hujan, jangan pergi ke masjid. Zaman Nabi, bila terjadi hujan, Nabi suruh Bilal menambah, salatlah kamu di rumah masing-masing. Padahal bahaya hujan taklah sebagaimana bahaya COVID-19 bila menyerang manusia. Ini dalil Ustaz. Kalaulah karena hujan saja Nabi suruh supaya salat di rumah, lebih-lebih lagi lah bila nanti sampai ke peringkat disuruh supaya rapat. Sedangkan ada jemaah yang tidak jaga SOP. Lebih baik salat di rumah. Sikap Ustaz macam itu. Sebab ingin patuhi kehendak Nabi, la darara wala dirar. Jangan kamu memudaratkan dirimu dan jangan pula kamu mudaratkan orang lain. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Pak Ustaz, ada satu pertanyaan. Ada satu tulisan yang menyebut ramai orang tidak sadar dan tidak tahu waktu afdal ziarah kubur. Roh ibu bapa ada di kubur, tunggu anak mereka. Panjang pertanyaannya, cuma timbul pertanyaan. Pak Ustaz, saya forwardkan soalan untuk memastikan apakah sahih seperti yang ditulis di atas mengenai adab ziarah kubur. Hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang anjurkan agar kita ziarah kubur. Hadisnya, kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur wal an fazuruha
fa innaha tuzakkirukumul maut. Dulu aku pernah larang kamu ziarah kubur. Sekarang ziarahlah. Sebab ziarah kubur mengingatkan kamu kepada kematian. Ustaz ulas sedikit hadis ini. Dulu aku larang kamu ziarah kubur. Sebab sahabat-sahabat Nabi yang baru memeluk Islam, yang sebelumnya sudah terbiasa minta-minta pada penghuni kubur, Nabi bimbang kebiasaan itu berlaku ketika mereka baru memeluk Islam. Itu sebabnya Nabi gunakan, dulu aku larang kamu ziarah kubur. Wal'an sekarang, karena kamu sudah baik akidahnya, dah mantap imannya, tak boleh minta-minta kepada penghuni kubur, sekarang ziarahlah. Sebab ziarah kubur mengingatkan kamu kepada mati. Nabi pernah ditanya, ya Rasulullah, siapakah orang beriman yang paling bijak? Nabi jawab, pertama, orang yang banyak ingat kepada mati. Yang kedua, orang yang senantiasa memperbaiki bekal untuk dibawa sesudah mati. Ziarah kubur antara lain tujuannya untuk mengingati mati. Persoalannya, adakah hari-hari tertentu, Ustaz, yang lebih afdal kita ziarah berbanding hari-hari yang lain? Ustaz jawab singkat saja. Tidak pernah ada dari Nabi yang Nabi suruh supaya ziarah pada hari-hari tertentu. Ziarah disuruh oleh Nabi secara bebas, tanpa mengira hari apa. Itu sebab jangan memandai-mandai. Kononnya ada lebih afdal ziarah pada hari-hari tertentu. Tak ada. Malah kita berani mengatakan, hatta ziarah pada hari Jumaat pun tidak ada kelebihannya. Malah ziarah sempena hari raya Idul Fitrika, Idul Adha, tidak ada kelebihannya. Dia sama dengan ziarah pada hari-hari manapun. Wallahu a'lam. Adapun tentang ibu bapa, kita baca doa, kita baca Quran, kita melakukan ibadat di mana saja, walaupun jauh dari kuburan, tetap sampai kepada ibu bapa berdasarkan hadis yang kita bacakan tadi. Bila mati, anak cucu Adam semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak saleh. Anak saleh maknanya anak yang melakukan amal saleh, lalu diikutinya dengan doa. Tak kira di mana mereka berada. Itu dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Ada pertanyaan lain, tapi Ustaz tak sempat baca video yang dikirimkan. Ustaz tangguh esok insya